Tamassi tikilluaqqutoorutsi ullumikkut pingasunngornermi juunip 14-ianni Ultima Tokenimik erniortitsisinnaanissamut tunngasoq piffissaq periarfissaq kingullerpaaq aallarteruttortoq ullummi marluinnanngorput erniortitsisinnaanissamut periarfissaq. Taassuma tullia Ultima Cashback programmerput aallartereernikuusoq, taamaattumik piffissami tulliuttumi annerusumik ernumassutissaqarata suli annerusumik siammarsaanissamut periarfissaqaratta. Taanna eqqaasitsissutigiinnassavara. Ultima piffissami kingullermi annertuumik ineriartortitsineq ingerlatereerlugu maannakkut digital økosystemimik taaneqarsinnaasoq iluatsilluinnartutut aallartittoq piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq aallarteruttorpoq. Illillu suli periarfissaqarputit taanna peqataaffiginiarnissaa eqqarsaatersuuteqarfigissallugu. Ullut marluinnaat maannakkut periarfissaqarputit erniortitsinissamut tunngasortaa eqqarsaatigigukku. Taamaalillutit ukiuni tulliuttuni annertoorujussuarmik ilinnut sunniuteqarsinnaasumik Ultima Tokeninik pilersueqataanissamut periarfissaqalertussaavutit. Unnuk manna saqqummiineq imatut tiguneqarnissaa kissaatiginarpoq ilinnut ilitsersuinerummat ilisimasaqarnikkannik uanga ilissinnut ingerlatitseqqinneruvoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat tassaaginnarput illit nammineerlutit una soqutigigukku aallartiffiginissaalu aalajangersimagukku illit nammineerlutit aamma misissuivutit pitsaanerpaavoq. Kisiannili ukiuni sisamanngulersuni imatut ingerlatseriaatsimik ingerlataqarnermi ilikkakkat pigiliussimasut assigiinngitsut inunninngaanniit allanik pissarsiarineqarsimasut ilissinnut maannakkut naatsukullannguerlugit tunniunneqartussaapput. Maannakkut tusarfigisassat suliffeqarfik Ultima ukiut arfineq-marluk pioreerluni maannakkut suna tamaat naqqaninngaanniit aallarteqqitutut aallarteruttorpoq. Suulluunniit toqqammavissaasinnaasut assigiinngitsut tunuliaquttat assigiinngitsut tamaavisa inissereerlugit. Ukiut arfineq-marluk pioreerluni atuisut 2,5 millioner sinneqalereersugut maannakkut 3 million tungaanut aallarsaruttortugut. Piffissami tulliuttumi nunatsinni aamma amerliartornerput malunnarsigaluttuinnartoq inuit 150 sinneqalereernikuupput nunatsinninngaanniit Ultimamik ingerlatsisuusut. Suliffeqarfiullu maannakkut blockchain aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsut 11-it naammassereernikuuai. Nunarsuatsinnilu allaffeqarfinnut sisamanut agguataarsimasut sulisut 1000 sinnerlugit sulisoqarneqareerput. Suliffeqarfiup pilersitsisua Alex Reinhardt kryptop silarsuaani inuit nuummanerpaat qulit akornanniippoq. Taassumalu tunuliaqutaa aallaavigalugit aningaasaqarnikkut ilinniarsimasuuninni tunuliaqutaralugu blockchainip silarsuaani ilisimasaqarluarnini eqqarsaatigissagutsigu annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq suliffeqarfik maannakkut ingerlatileruttorpaa. Qitiusumillu suliffeqarfiup anersaava tassaavoq inuk kinaluunniit kinaagaluaruni suminngaanneeraluaruniluunniit imminut aningaasaqarnikkut imminut napatissinnaanissaanut sakkussanik tunioraanissaq. Taamaattumillu inuppassuarnut siammarsinnaanissaa piffissami tulliuttumi naatsorsuutigissavarput. Suliffeqarfiup økosystemi pilersinnikuusaa digital økosystemi Ultima aningaasat qitiusut inissisimatillugu. Taassuma avataatungaani assigiinngitsorpassuit maannakkumut aallartereersut Ultima Debit Card pigereerparput, Ultima Business pigereerparput, Marketplace aallarteruttorpoq, voucherit aallarteruttorput, piffissami tulliuttumi aallartikkumaartussat ilagisaat crowdfunding, travel club, freezing games, copy trading, exchange-illu allarpassuillu takkukkumaartut piffissami tulliuttumi Ultimap nalinganik qaffatsiartortussaapput. Ultimap nalinga nalinginnaasumik kryptop silarsuaani isernerminngaanniit iliuusereerneqartartoq tassaaginnarpoq nalingata qaffakkiartornissaanut pigisaqarluni Ultima Tokenimik pisisimagaanni iluitsuusinnaavoq ilaannakuusinnaavorluunniit piffissap tulliuttup ingerlanerani nalinga quleriaatinngorpat aningaasaatit quleriaatinngorlugit utertissinnaavatit. Kryptop silarsua nalinginnaasut taamaattuuvoq. Maannakkut tusarfigisassat tassaavoq Ultima periarfissiissutaa uagut nammineerluta akuersissummik pisinitsinni. Akilerutsigulu akuersissut pisiaralugu ikisillutalu erniortitsisinnaanissamut periarfissaq ilinnut ammartussaavoq. Taamaalillunilu quleriaataanik aningaasanik pissarsiinnarnik nammineerlutit erniortitatit aningaasarlu ikinikuusat uterteqqikkukku tallimariaataa sinnilaarlugu pissarsisussaagavit. Taamaattumik 50-eriaataanik aningaasaatitit amerlisinneqarsinnaapput. Piffissallu ingerlanerani Ultima Tokenip nalingata qaffakkiartornissaanut avatangiisit toqqammaviusullu tamarmik inissilluareersut allarpassuillu takkussuutileruttortut, suliffeqarfippassuit inuppassuillu takkussuutileruttortut Ultima Tokenip nalinganik qaffatsiartortussaapput. Ultima tokenip nalinga piffissami tulliuttumi qaffakkiartuaarusaarnerani 10.000 dollariminngaanniit 100.000 dollarit tungaanut. Inuillu amerlasoorpassuit takkutinnginneranni illit nammineerlutit Ultima tokeninik erniortitseqataallutit aallartissinnaasuugut piffissami tulliuttumi aningaasaatitit amerlasoorujussuanngorlugit utertinneqarsinnaapput. 50-eriataamik tikillugu utertissinnaagakkit. Tamannalu pisinnaavoq Ultima Minterimik taaguuteqartoq pisiarigukku. Akuersissut piffissami tulliuttumi pigilerukku Ultima tokeninik sanaartoqataasutut, pilersueqataasutut nunarsuatsinni kryptop silarsuaani periarfissanik amerlanngitsunik taamatut erniortitsisinnaanissamut periarfissamik illit peqalersinnaavutit. Ultimallu maannakkut torrallalluinnarlugu aaqqissugaa Ultima tokenip qitiusumi aningaasatut inissisimasoq illit pilersueqataaffigalugu aallartissinnaavat. Akuersissut pisiarigukku aningaasanillu ikisiffigalugu Ultimanik piffissami tulliuttumi qaammammut 17 procenti sinnilaannguarlugu erniortitsisartussaavutit. Tamannalu pisinnaavoq aningaasaatinik tokenit Ultima tokenimut paarlaassimagukkit ikisillutillu. Uani assersuutitut atugassaq tassaaginnarpoq Ultima Minteri. Ultimamik iluittumik ikisiffigineqarsinnaasoq maannakkut 11.000 eurolik aallaavittut atuinnartussaavarput. Akuersissutit 110 eurominngaanniit 550.000 euro tungaanut akeqarput. Taamaattumik una assersuutitut atorneqarnerpoq. Ultima iluittoq ikigukku 10.000 dollarit sinnilaannguarlugu maannakkut akeqarpoq. Piffissami tulliuttumi qaammatit tamaasa 18 procent ataatilaarlugu nammineerlutit erniortittartussaavatit. Ukiullu marluk qaammammut tamatigut 18 procent ataatilaannguarlugu utertittartussaavat. Ukiut marluk. Bankimi nalinginnaasumik aningaasaatitit uninngatikkukkit ukiumut 2 procent missarpiaannaat pissarsiarisartussaavat. Uanili Ultima aqqutigalugu blockchainimut aningaasanik toqqorsinermi qaammatit tamaasa 17 procent sinnerlugu utertittartussaavatit. Taamaattumillu nalinga 10.000 dollarimiiginnarpat qaffakkiartorsimanngippat piffissami tulliuttumi aningaasat nammineerlutit erniortitatit 21.000 dollarit ikisimagukku 1.800 dollarit nammineerlutit sanaartorsimassavatit. Eqqaamassavallu qaammatit tamaasa qaammatini 24-ni aningaasat taama amerlasuut utertikkiartorsinnaagakkit. Nalingatalu qaffakkiartornera ilutigalugu aningaasat utertittakkat amerliartortussaapput. Taamaattumillu amerliartornerat uani takuneqarsinnaasuni allaat qaammammut 18.000 dollarit tikillugu sanaartorsinnaagakkit. Taassumalu piffissap ingerlanerani, ukiut marluk ingerlanerani, nalinga qaffakkiartuarusaartutut inissikkiartuaarneqarnikuuvoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq: Maannakkut aallartiaaruit nalingata appasinnerpaaffiani. Kalaallisut nalinginnaasumik eqqarsarata allannguisinnaanersamut tunngatillugu eqqarsarsinnaassuseqarlutit piareersimaffigalugulu taanna piffissami tulliuttumi erniortitatit nalitoorujussuanngorsinnaapput. Nalingilu imatut eqqarsaatigineqarsinnaapput: Nammineerlutit erniortitatit Ultimat sisamat sinnilaarlugit Ultima iluitsoq ikisimagukku, ikinikuusallu iluitsoq ataaseq utertikkukku 5,32 Ultima missarpiaanik ukiut pingasut qaangiuppat peqalertussaagavit. Ukiummi pingasut qaangiuppata Ultima ikinikuusat erniortitsillutit aallartitsikkavit ikinikuusat ukiut pingasut qaangiuppat tamaat utertittussaavat. Maannakkut 10.000 dollarit missaat taamaalisimagukku ukiut pingasut qaangiuppata en Ultima nalinga imaassinnaavoq 100.000-imut qaqisimasoq. 10.000 ikigakku 100.000-inngorlugu utertissinnaavat. Piffissaq tulliuttoq Ultimap nalingata qaffakkiartornerani ukua kisitsisit allanngortikkiartuaarsinnaavai. Taamaattumik inuit 100 millionilikkutta takkunnissaata tungaanut qanoq piareersimatigivit maannakkut aallartiaarnissamut? Nalinga appasinnerpaaffiani aallartikkuit imminut akilersinnaanerpaavoq. Maannakkullu ullut marluinnaat periarfissaqarpugut Ultima Minteri akuersissummik pigisaqalernissamut. Ikisinnaanissaq uninnavianngilaq, marsluuti piginnavikkutsigu, immersinnaassuseq piginnavikkutsigu. Takoriartigulu naammassinermi aningaasanngorlugit qanormita nalinga allanngorsimatigisinnaava? Ukiut pingasut qaangiuppata 10.000-imiiginnarpat nalinga allannguuteqarani 53.000-iuteqarlutit naammassissaatit. Aallartilernermi aningaasartuutigisatit 21.000-iinnaapput. 100.000-iusinnaapput 20.000-imut nalinga qaffariasaarpat. Marloriaatinngorpat. Piffissaq tulliuttoq ingerlanerani 50.000-imut qaqippat 266.000 dollariuteqarlutit naammassisinnaavutit. Naligalu 100.000 sinnerpagu, 532.000 dollariuteqarlutit naammassisinnaavutit. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu aallartiaarneq imminut akilersinnaanerpaavoq. Naligata appasinnerpaaffiani aallartikkaanni naggataani pissarsiassaq qaffasinnerujussuummat. Maannakkullu taamatut atorluaanissamut periarfissarput ullut marluinnaapput. Immersinnaassuseq akuersissullu pisiarinissaa januaarilliaasiit juunip 16-ianni unittussaavoq, uagut nalunaaqutarput malillugu unnukkut arfineq-pingasunut. Unnukkut arfineq-pingasut kingorna qaffaasinnaanissaq, nutaamilluunniit pisisinnaanissaq, univilluni unittussaavoq, taamaalillutit erniortitsinissamut periarfissat annikillisussaapput. Erniortitsinissartaalu soqutigigukku, neriuppunga piffissat atorluarlugu misissuivallakkumaartutit. Qanoq ilillutit piffissami tulliuttumi nammineerlutit erniortitsillutit aallartissinnaanerlutit. Namminermi erniortitsillutit aallartikkuit piffissaq tulliuttoq aningaasat takusassatit quleriaataannaanani 50-eriaataa tikillugu aningaasaatigut utertinnissaannut periarfissaqaravit. Ullut marluk taamaattumik ilinnut pingaaruteqaqqissaarput ukua aalajangiiffigissallugit. Maannakkut aallartereersimaguit, erniortitsillutit aallartereersimaguit, ulluni tulliuttuni marlunni erniortitsisinnaassutsit immersinnaassusaa qaffannissaanut periarfissat ullut marluinnaapput. Ullut marluinnaarpulluunniit. 16-ianni unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut periarfissaq kingullerpaaq. Neriuppungalu piffissaq kingullerpaaq atorlugu pisiniarnaveersaarumaartutit, maannakkuminngaanniit pisiniarnigut timeouteqattaarlutik aallartereernikuupput. Taamaattumik ulluni tulliuttuni marlunni iliuuseqapallannissat pingaaruteqartupilussuuvoq. 10 minutsiinnanngorpat pisiniarlutit aallartikkaleruit naatsorsuutigeqqissaarumaarpat timeoutertoorumaaravit. Taamaattumik ullumikkullu aqagulu ullut taakkua marluk atorluakutsoorsigit. Piffissami tulliuttumi erniortitsisinnaanermut periarfissaq atorluarusukkukku. Ullut marluk ilinnut pingaaruteqaqqissaarput. Naatsorsueqqissaarlutit sapinngisamik immersinnaassuseq qaffasinnerpaaq maannakkut pisiarisinnaasut qulakkiipallattariaqarpat. Piffissamimi tulliuttumi ikisinnaanerput ingerlajuaannartussaavoq. Ulikkaarnissaata tungaanut. Ulikkaarutsigu ikisinnaanerput aamma unittussaavoq. Taamaattumik Ultima erniortikkusukkukku, suut tamarmik maannakkut pilersaarutit malillugit ingerlaruttortut, sorpassuillu takkutileruttortut, Ultima nalittoriartornerani, nalittorpallaannginnerani aallartikkuit pingaarnerpaavoq. Ultimap toqqammaviusami aaqqissuussaanermini økosystemia, debitkorteqarneq, Travel Clubeqarnissaq, copy tradingeqarnissaq, crowdfunding, advertising, farming, payment, akiliisinnaanermut attuumassuteqartut assigiinngitsorpassuit aamma takkutilerput. Games, akitsorterussinerit allaat, marketplacerput aamma aallarteruttorpoq. Tassa imaappoq, voucherinik atuisinnaanerput aallarteruttorpoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi maannakkut pisiareersinnaasatit allat tassaaginnarpoq Ultima licensi. Taakkua maannakkut erniortitsinermut attuumassuteqanngillat. Taakkua piffissami tulliuttumi inuunitsinni allannguerujussuarsinnaasut maannakkut iserfigilaassavagut. Iserfigisassaq tassaaginnarpoq cashback-programmerput. Cashback-programmerput atorlugu siunissami pisiniariaaserput, akileriaaserput allanngorluinnalerparput. Ultimallu taanna maannakkut uagutsinnut periarfissiissutaa atorlugu illit aamma periarfissaarputit taanna peqataaffiginissaanut. Peqataaffigisinnaasoq tassaavoq ulluinnarni sipaaruteqarlutit inuusinnaanerit ullormut qaammammulluunniit aningaasartuutigisakkagut 20%-ia tikillugu sipaaruteqarsinnaagavit. Nuannequtaalu piffissami tulliuttumi cashback-programmi aallarteruttortoq aningaasat akiliutiginikuusat tamarluinnaasa ukiut pingasut ingerlaneranni utertissinnaavatit. Utertissinnaavatit. Taannalu taaguuteqartinneqarpoq cashback, 100% cashback. Taassuma ilinnut periarfissarititaa Ultima Token atorlugu pinngitsoorani akilerneqartussaavoq. Taamaattumik Ultima Token piumaneqarnera atorsinnaassusaalu akiliutigisinnaanera tigusinnaaneralu ullormiit siullerminngaanniit qaffasissorujussuuvoq. Soqutigineqarneralu annertusigaluttuinnarluni. Maannakkullu nalinginnaasumik angerlarsimaffitsinni eqqunneqaruttorpoq. Illumut aningaasartuuteqartarsimaguit attartornermut illulluunniit akilersorneranut taakkua 20%-imik maannakkut aamma sipaarfigisinnaalerpatit. Innaallagissamut kiassarnermut sunaluunniit takorloorsinnaasat angalaniaruit Pisiniarfinni pisiniarniaruit nerisassat, atisat sunaluunniit 20% tikillugu maannakkut sipaarsinnaanerit aallarteruttorpoq. Taannalu soqutigigukku piffissami tulliuttumi itinerusumik paasiniaaffigisassat tassaaginnarpoq uunga saqqummiussinermut aggersaasorisat imaluunniit immiussamik ilinnut nassiussisugut qanoq ilillutit cashback programmerput aamma illit peqataaffigisinnaanerlugu. Peqataaffigisinnaassavit aappaa tassaavoq Ultima Debit Cardimik pigisaqarneq. Ultima Debit Card pigisarput piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik uagutsinnut sunniuteqartussaavoq. Ultima Tokenimik nammineerluta erniortissimasagut uunga kortimut ikeriarlugit pisiniarfimmi qanorsuaq atorsinnaavagut. Taakkuinnaanngillalli Bitcoiniusinnaapput, Ethereumiusinnaapput, USDT-usinnaapput, dollariusinnaapput, pundiusinnaapput, eurousinnaapput, yenit yuanilluunniit uunga ikeriarlugit piffissami tulliuttumi qanorsuaq illit pisiniarfinni atorsinnaavatit. Unami korti nunanut assigiinngitsunut 120 ikinnerunngitsunut nassiunneqarsinnaavoq. Mastercardillu akuerisaaffiani nunatsinni aamma atorsinnaakuttorpoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq: Una korti uanga qanoq atorsinnaatigivara? Nunatsinnimi atorsinnaavoq. Taamaalillutit kryptop silarsuani isertissimasatit imaluunniit erniortissimasatit uunga kortimut piffissami tulliuttumi ikeriarlugit qanorsuaq atorsinnaagakkit. Soqutiginaqutaaq piffissami tulliuttumi suut tamarmik aallartikkiartuleruttorpata inuillu 1 millioniunngitsut 100 million tungaanut aallarnissatta tungaanut qaqugu illit aallartikkuit pitsaanerpaava? Aallartiaaruit aningaasarpassuit takkussuutinnginnerani. Suliffeqarpassuit takkussuuppata Ultimap nalinga qaffakkiartorluni aallasattussaavoq. Taamaattumik nalinga 100.000-imut qanilliartorpallaannginnerani nalingata appasinnerpaaffiani erniortitsillutit aallartikkuit imminut akilersinnaanerpaavoq. Ajornanngitsuararsuuvorlu aallartissinnaanissaq. Atuisoreersuminngaanniit, innersuussisuminngaanniit linkimik nassinneqaannartussaavutit. Linkilu taanna immersuiffigigukku akeqanngitsumik atuisutut aallartittussaavutit. Atuisutut aallartikkuit piffissami tulliuttumi aalajangigassat ullut marluunngitsut ingerlaneranni aalajangiffigisassaq tassaaginnarpoq erniortitsinissamut ikisisinnaassuseq qaffasissinnerpaaq maannakkut qulakkeernissaa. Taannalu qulakkeerukku piffissami tulliuttumi ikisinissaq pingaaruteqaqqissaarpoq erniortitsillutit aallartinniassagavit. Taamaalillutit Ultima Tokeni assigiinngitsorpassuarnik atorsinnaasarput piffissamilu tulliuttumi atorsinnaassusaa qaffakkaluttuinnartillugu, nalinga qaffakkaluttuinnartillugu siusinaartumik aallartikkuit piffissaq tulliuttoq imminut akilersinnaanerpaavoq. Sorpassuimmi takkuteriarpata piffissamilu tulliuttumi suliffeqarfiup aaqqissuussinermini siornatigut iliuusereerneqarsimasut assigiinngitsut ilinniarfigalugit fokussiineqarsimasut iluarsissallu assigiinngitsut ilinniarfigeriarlugit maannakkut aaqqissuussineq ineriartortuaannarnissaa piffissami tulliuttumi nalingatalu qaffakkiartuinnavinnissaa inuillu 100 million tungaanut ingerlanissatsinnut aqqutissarput inissereernikuuvoq. Taamaattumik suliffeqarfiup akisussaasoqarluni tikkuuteqartitsinera responsibility indicator atorlugu nalinga qorsorpaluttumiippat pigisagut tuniniarsinnaavugut ernumassuteqarata. Taassumami takutittussaavaa ajunaaruteqarata piffissami tulliuttumi ingerlasinnaasugut. Nalinga allannguuteqarpallaarsimanngippat nalinga sungaartumik inissisimajumaarpoq, pigisatta affai tunigutsigit pitsaaneruvoq. Sinneruttullu affai qeriteqqikkutsigit piffissami tulliuttumi erniornera suli ingerlaannassammat. Taamaattumik tikkuut taanna iluaqutissartalerujussuuvoq. Aappaluttumiippammi tuniniaanngikkutta pitsaanerpaavoq. Taassumami takutissavaa maannakkut nalinga appariartornani appariartortutut inissisimasoq. Taamaalillunilu piffissami tulliuttumi akisussaassuseqartumik tikkuuteqartitsineq torrallataalluinnaqqissaartoq aamma illit peqataaffigisinnaavat. Nalingatami 10.000-iminngaanniit 100.000 tungaanut ingerlaarnissaanut assigiinngitsorpassuit maannakkut aamma aaqqissuunneqarnikuupput. Qaammammut aningaasat uterteqqittakkagut 60 procentii dashboarditsinnut nakkartinneqartarput. Taakkulu uagut nammineerluta atuinnariaasussaavagut. Taakkunanngalu 60 procentininngaanniit ullormut 1 procentiinnaq dashboarditsinninngaanniit tigusinnaavarput open marketimullu tuniniarlugu. Open market tassaaginnarpoq paarlaasseqatigiittarfiit assigiinngitsut, soorlu Coinspectitut ittoq, uagut aqqutigalugu Ultimaterput tuniniarsinnaavarput. 40 procentilu sinneruttoq uagut pigisatta qaffakkiartornissaanut illikartitseqattaarnerit ingerlasinnaapput, naammatsippatalu qaffaanissatsinnut periarfissamik ammaaffigineqartussaalluta. Ultima Tokenillu niuerutigineqarnerani Ikuallaasarneq, tassalu atoqqitassaajunnaartumik Ultima Token procentiisa ilai peerneqartarput, taamaattumik nunarsuatsinni Ultima Tokenit ikiliartuinnavittussaapput. Inuillu amerliartuinnavitsinni atorneqarnera, akiliutigineqarnera, imaluunniit tiguneqarnera tamatigut qaffakkaluttuinnaavittussaavoq, atorsinnaassusaa annertusigaluttuinnartussaalluni. Maannakkullu qerititseqattaarluta, erniortitsinitsinni qerititsisaratta ukiuni pingasuni. Ukiuni pingasuni blockchainimut parnaartarpagut pigisagut aningaasat ikisagut. Taakkua ukiut pingasut qaangiuppata aatsaat tigusinnaanngoqqittussaavagut erniortitsinerput taamaalilluni ingerlasinnaaniassammat. Taamaattumik illit ullut tulliuttut marluk periarfissaqarputit taamaallaat erniortitsinertaa soqutigigukku peqataaffigissallugu. Soqutigigukkulu uanga immiussamut imaluunniit saqqummiinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk. Immiussamilluunniit siammaasorisat oqaloqatigiuk illit qanoq una erniortitsinertaa peqataaffigisinnaanerlugu. Linkimik nassitsikkuit, immersuiguit, akuerigukku, piffissamilu tulliuttumi Ultima Minterimik pisiguit ikisillutillu erniortitsillutit aallartissaatit. Takorloorullu inuit millionilikkuutaat takkussuutinnginnerani Ultimanik sanaartoqataallutit aallartikkuit inuppassuimmi takkuttussat Ultima Token atorlugu angalasinnaanissamut, cashback programmimik atuinissamut allarpassuarnillu aatsaannguaq takusatsinnut Ultima aaqqissuussaani Ultima Tokeni pingaarnertut aningaasatut akiliutigineqartussaammat. Taamaattumik eqqarsaatigisassat ullut marluk tulliuttut ilinnut pingaaruteqartupilussuupput. Piffissaq kingullerpaaq atornaveersaaruk. Piffissarmi kingullerpaaq atoraangatsigu akiliiniarnitsinni ajornartorsiutigut takkuttuaannavittarput. Systemip artukkerneqaqattaarnera inuppassuit akiliiniarsarinnerani takkuttuaannavippoq. Maannakkut unnuk manna aqagulu ullaap tungaani sapinngisamik qulakkeerniarsariuk Max Load piginissaa. Neriuppunga immiussaq pissarsiaqarfigisimassagit, soqutigigukkulu siammarsaaqataapallagit, periarfissaq kikkunnut tamanut soqutiginarluinnaqqissaarmat, Ultima Tokeninik erniortitsisinnaanissamut periarfissaq unilermat. Pisisinnaaneq unikkaluarpat erniortitsinerput ukiuni marlunni ingerlarusaaginnavittussaavoq. Ukiullu marluk ingerlaneranni qaffasissuseq pigisarput, immersinnaanerlu pigisarput, immerusaarsinnaavarput ulikkaarnissaata tungaanut. Taamaattumik ukiut marluk ingerlaneranni erniortitsineq eqqaamallugulu aningaasat Ultima Tokenit ikisatit ukiut pingasut qaangiuppata tamaasa uterteqqittussaagakkit. Unnuk manna qujanaq. Immiussineq naammasseriarpat apeqqutit akissutallu iserfigilaartussaassavagut. Qujanaq malinnaagavit.